Mae Theatr Ieuenctid Môn yn cael ei redeg 5 gwaith yr wsos trwy gydol y flwyddyn yma ar Ynys Môn. Ni, y Menter Iaith sy'n rhedeg y brosiect, a'r bwriad ydy bod ni'n creu cyfleoedd celfyddydol i blant bobl ifanc trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'r sesiynau yma mor bwysig i bobl ifanc. Maen nhw'n cael y cyfle i ddatblygu sgiliau, cwrdd â pobl newydd a cymdeithasu i gyd trwy gyfrwng Gymraeg. Dwi'n gwneud lot o ffrindiau newydd ac dwi'n dysgu actio'n lot well na oedd o fi o blaen. Da ni'n chwarae gemau, dysgu actio a jyst gael hwyl efo ffrindiau. Mae tîm hefyd yn cynnig gwaith i bobl ifanc ar yr ynys. Dwi'n mwynhau fod yn tiwtor tîm, gan fod i a tiwtoriad eraill yn datblygu sgiliau actio a sgiliau hyder plant ifanc o gwmpas yr ynys fel ges i pan o'n i'n ifanc. Mae o'n profiad ofnadwy o hwyl. Da chi rili yn mynd i enjoyo eich hun os da chi yn dod yma. Da ni wastad yn chwilio am diwtoriad newydd a plant o bobl ifanc newydd i ymuno hefo ni yn y sesiynau. Felly, os oes gennych chi ddiddordeb, plis cysylltwch hefo fi, sef rich@mentermon.com neu iaith@mentermon.com.